Devotion tobang mi tam, tam le sei lou dam kana ti. Ahinla kipah um le hin. Sopi nitah te ho tu jingkah a thusei hi. Nitah a jong Pathen in angai vang a, tu jingkah a kasei hi. Phat tah lou hipoi. Apha mai mai lou hipoi. Nabol teitei ding ngai. Pathen loupina ding, kum 43 lam ahitan. Pathen in solchah inei kou in, Kuki Inpi Revival. Ahilou le, imacha hilou le, thinglhang chapang mai mai kahi te. Ineo laiya foreign mu ho chu jong ho nga ho ho e. Tobanga chu hinkho kana mang e. Ahinla Pathen in eipui. Ahinla tu jingkah a kathusei ding hi, kahet khel lou ahi. Eiho pao a, Thadou pao a kasei kha lou khat kasei ding. YouTube a, Hmar pao a kasei chu namu mai thei. Ministry of the Saints, mitheng ho natoh ti chu YouTube pao a namu mai thei. Ti tu jingkah a kathusei ding hi. Phat tah in. Adang lou phat a nangai hi vang a. Pathen chet a nangai ding kana. Amasapen, tuni kah a Bible sim nom tampi um e. Abonchan kasim doh lou din, conductor pon Bible bung khat hin sim peh le kipah um inte. Deuteronomy bung 22, chang 17 kipat a 22. Deuteronomy bung 22, 24:17 to 22. Deuteronomy bung 22, 17 a pat 22. Nangman napen mi le chaga aphalou dinga thu adih a natan ding chu nahibonpi lou hel in, chujongle meithai pum sil jong thilphatna man a nalah thei lou ding ahi. Chusanga chu nang jong Egypt gam sunga chu changsa nahin, Pakai na Pathen in hichea kona chu nahin halsah ahibouve ti nagel jing ding ahi. Hiche tah a chu nang hi keiman bol dinga kathupeh, hiche hi nabol ding ahi. 19 na. Nangman, nalou laiya chang lah tin, lou laiya chu changphel khat tou nalah a ahile, changpal thathang changkhai chu nalah chom lou ding ahi. Hiche changkhai chu khopen ho le chaga aphalou te din meithai ding ahitai. Chutia nabol a ahile, Pakai na Pathen in nakhut a natoh jouse aboncha phatthei naboh thei joh ding ahi. Nangin nangma olive thing naboh teng jongle, atheiko changse chu avel vel a nivei naboh lou hel ding. Khopen le chaga aphalou chule meithai dinga nakhanpeh ding ahibouve. Pathen sina Pathen tahen. Deuteronomy bung 12, chang 18, keiman hin sim kate. Kum thum alhin phat le, nangma hiche kum sunga chu lolo soh, hop soh, aboncha nahin choi ding ahi. Hi hop soh chu gou jong naluhkhompi theilou. Levi mi le kholjin mi, chaga pa neilou, meithai ho aboncha nape ding. Amaho chun ahung neh ding ahi, vahseh a aneh cheh ding ahi. Chutile, nakhut a natohna chana Pathen, Pakai na Pathen, phatthei naboh ding ahi. Soma khat nachoi ding ahi. Hiche soma khat chu Levi mi hon aneh ding ahi. Levi mi ho bana, chaga pa neilou te, meithai, khopem, in le lou neilou, jeng ti. Adanga chu gamdang mi jong ati. Hiche ho chun soma khat chu aneh ding. Natahsan am? Chutia nabol le, keima nakhut a natohna chana chu kei phatthei kaboh ding. Chule khat kahin sim nom kit chu, Proverb bung 19 chang 17. Hiche eiho pao a le hi kadei behseh pon, kadei lou tile, kei Bible hi old stock pen pa kahi ti. 1981 a thu kasei tila, Molnom mong president eibol a kalungset val a tahi, kachoi choi. Sappao in, He that hath pity upon the poor lendeth unto the Lord, and that which he gave will he pay him again. Mi vaicha, mi genthei lungset chu Pathen sum abatsah ahi. Tuni mihao khat in sum 100 neipe, neibahsah o tile koima pelou ding umlou chu. Eipe ti ding kihe chu la. Chulanga kutdoh khat khun, he pu, ijat jong asei poi. Iti na um in o, cheng khat jong ati poi, cheng ni jong. Nave nom lou chu la. Hichu lhagao mi ana ti. The truth. Mi genthei lungset ho chu Pakai abatsah ahi. Pathen in le vanneipa chu kabatsah chu eipeh kit teitei ding nahelou a, ti chu asei chu. He that love upon the poor lendeth unto the Lord, and the Lord will give him again. Amen. Mi genthei pa vangin pe ding ahipoi. Pathen in mi genthei pa thakhe ape. Amen. Amen. Tu jingkah a sopite kasei lou. Kei jong hiche thu hi masang lai kasei poi. Ahinla 1915 in Barak langa khu kache, khu la kache, camp kanei. Ahile camp kaneina testimony themkhat hung sei kate. Ahile sun a kei thingpi, solchah hon thingpi anu ti tobang kahi. Tua jong ka in a kom le hung ni khat a kahe lou ka, li vei nga le thingpi kadon. Tacha don dinga kache le thinglhang a chu mi hotel kiti chu acha ho chu asen jong akang jong akibang tho e. Bong mo le bong kilang themkhat a la ta pon. Ahile bula hi chapang khat hi, chapang khat numei chapang e kai ni ko. Ahile ta ko be chapang. Amel hoi dan, amel hoi dan. Ana sang ho, asangkhol ho chu vet le. Sangkhol ho lou chu ipi ti diam. Tonau kiti. Phatalou na. Keta. Ita ikhat mai ni ana po. Ka vet le hung khang. Hung khanglou pa na chu. Ale abula te sipi chu. Chi koi cha ham kati. E, anu na thi san. Anu athi tan, apa la. Gamla a gosa kache. Gu hung san intin, nilhah lam le jun intin. Chuteng le achanu ahung pui ding. Lekha sim ham kati. Nikum a chu lekha sim in ahin atua hi. A feeling jong anei lou tapoi. Tukum a sim thei talou hi. Ana kei, sa pa wa. What is your name? Kati. My name is Eli, kati. Masanga chu, chu masang jep chun, napa hoiya um ham kati le gamla, nanu la kati le, hung kap ahi. Chujou a chu mi khat hung kit, chapang khat ma. Tehsepi chu katou, ama hi la kati. Apa jukham, anu toh kikhen. Umna ding lou helou ahi. Ale chilai hotel muna ipi hung bol ham kati. Mi ho hotel a cha adoh lou khu, aneng um ve tiu na. Jehova la khom na to. Chini kipan in thei lou kahi khu, kikhel. Amen. Eihon houin thupi tah tah isah in kakipah in, lunghang in. Mi genthei le mi chaga ho amalam a to ngai poi. Phat in keiman amani chu kapom. Pathen in eihoupi tan. Hi kasei nom behseh pon, ka sentiment atongkha behseh. Paul in, Paul ordain kiti. Pathen in Pathen natoh dingin akou in ahi. Houbung miten ahe ngai poi Paul chu. Jerusalem a agachen kum 12 avei. Peter, John, Jacob in Paul hi ordain abol. Ordain ti chu tulai a. Ivet le Paul in hitin asei. Kipha ati ding le Peter tina, Peter chule John, Jacob hon. Keima Pathen lungsetna aume ti ahet phat in, akhut jet lamin eisang jouvin ahi. Chang 10, bung 2 chang 10. Mi vaichate geldoh jingna ding eisempeh. Hichu kei jong kabol ding kalungtup mong e. Paul ordination achan ahi. Solchah sese, thusei sese dinga ordain abol ahipoi. Mi vaichate geldoh dingin ordain. Amen. Chikeng kamudoh tai. Kati, kati, kati. Ka hinkho tamjo hi vailou, Pathen loupina dingin. Mi phone na te lou le. Delegate a che kei Pathen loupina imacha kailou va. Gambung 18 a thu kasei. Pathen loupina kasei. Ala mi vaicha le mi genthei ho hi kageldoh ngailou le. Chi Pathen kahi mo. Chiteni chu kapom in hiti. Ka taopi. Tachu kei jong, I could not control myself. Kei jong mi chaga kei chu, ka neo lai a ka pa nei thisan chu. Kon ei lungset ham kei ka gel chu. America missionary khat in ei lungset a, Manipur gam a ei sol chu. Manipur a ka hung til lai, electric jong ka mu kha lou chu, ka kam a chu. Chi Pathen in video cinema bang a hin vetsah phat in. Pung makhai dang imacha hi pha lou kei chu baptize ka chang. Jeh tu jingkah a ka sei chu tile ka lung a dam kha. A meng meng a mong mong a hi, higher secondary a hi kei science le mathematics teacher ka nei. Min kilou ei ti tho chu, ti chu mathematics teacher chu kilou lou le, ei hon lekha sim nom lou. History oja ho chu Akbar was the great king ati ti chai. Shivaji ati ti chai. Mathematics chu adihna mu lou le, mi na mu lou le, mo chai thei lou. Ahile chulai bua ka vet le, mi ho ka dingsah in. Uniform neilou jouse ding. Headmaster pun sum aneilou teng le, uniform neilou lou sum la ven ti. Fine bol ti le, demna hi bol thu ti. Ahile kei ka dingsah. Kekong neilou cheng a, sangkhol neilou cheng 10 ti ho, pum mi ama sum anei talou jeh a chu, fee chun bol kha ham kahe poi. Kahe poi kati vang a kahe tho nai. Aneilou ho chu kati, Loi, nang napa dang nahe poi, O, sa kapa um tapoi, ati ho, katousah. Kabol phat e. Kei jong kahinkhoa kana tohkha e. Class 5 kasim a jong examination fee cheng 5 kaneilou jeh ahi. Sorry, cheng 1 kaneilou jeh ahi. Exam lou dinga eikoi, ka ojapi in eipe pe. Chu jouse kahinkho chu chin a chun, Barak River bula chu Pathen in eimusah. Hijeh chun tuni kagel le, o, houbung in eibol khel. Pathen chate in eibol khel, vangam bou hi sei sei. Adih e sei de, kei jong vangam sei a kateh bou ahi. Ahile Pathen chate in eibol khel nai lou. Achung langa chu Pathen thu kitam mai. Try ko hi ve le, langa jong, langa jong lampi thil khat ko. Chi khu mihem le mihem kikah a ila toh ti. Jema chi ho jong ka sumil gam tan le he tin ta. Ani Bible in ipi sem, let us back to the Bible. Abraham chu Pathen in akou til a asei le ipi ham? Abraham, I will bless you so that it will be blessings to others. Amen. Abraham, nang phatthei naboh ding ahi, ka phatthei boh nahi, midang a dinga phatthei nahi, nanga kichai le, kichai le hi ka. Hijeh chun tu jingkah lai, abon abon a Pathen in Israel chaten pui Promise Land, Canaan gam ahung lut dinga hi Mose in kila sei e. Deuteronomy bung 3 bung 4 chu. Kei vang Pathen in Canaan gam kalut ding aphal tapoi. Nangho jeh in. Ahinla, Canaan gam nache teng le nalut teng le chun, china bol teng teng le. Ajeh chu gam ahop lai a chu, gam jouse phung 11 ahop chu. Ahop, ahop, ahop le achaina chu, Levi chi ho gam nei talou chu. nakilang ding, Simon nakilang ding. Achaina chu Levi ho chu, achaina chu, nangho Levi ho vangin mun le gam nanei poi. Pakai Pathen in nangho gou ahi. Amen. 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 Eiho hi le vang chu thum di dan chu. KCC a kajao ding kiti be. Iti mai thei na. Tampi kamu chu. Eiho ni bol thei chu, chu lung alhai lou teng le houbung dang a che. Min promotion a, eiho promotion mu vale, phachomna umlou. Levi cho chu dan he, are, lole, agam la um talou, gam jouse la kihom soh kei ta. Levi ho chu, ale, Joshua chu, nangho Levi ho, chan nanei lou ahi, an nachan chu Pakai ahi. Amen. Anei lou te nanei pha pen chu na. Hia chu Peter sei. Soma khat hi Levi chi ho nanei ding. Eiho budget i nop jat jat i sem. Pastor ho tholam i sem, i sem te, asang val me sem. Ama dinga kasei. Ijat nalo ham, 15,000. Kati tam na e ti. Pastor lo hi tama tama i mu. Lecturer ho khu ve tamo ka dem hi poi. Lecturer ho khu ni khat a khu class khat jong la lou. Ala tholam chu so ko ja pu hao le lo ne ngai dam ni na. Ama sei jong chu thupi behseh lou. Akbar was the great king, ti mai mai chu. Akbar was the great king, ti mai mai a, lakh lakh alo chu. Pastor vang te thei ta na tong in, 15,000 atam vale. Economy bol. Koi pastor thanom ding o. Ven Mizo gam o khu vet tan. Pathen loupina Mizo gam a ha che loi kane. Tulai a nungah ho khun politician contractor sangin pastor dei lou. Ipi jeh ham, contractor chun, MLA chun, ji ni anei ding, nei vang nei poi ho gam contact se kasei. Anei jong chu Meitei hi ding. Jan lai ho lamkai tampi WhatsApp a kihou. Tulai election thu sei. Gentheina nasa BJP ho nabol in. Ti sei mi khat in. Pastor hon mi dem o ti. Ken kasei. Mi dem ahipoi. Amahon anop nop in houbung asugenthei in. Nasatah in Jharkhand a pastor asei in. Eihon themkhat isei in dem a nangai ham. Acha katha cha chu. Nabepa hi mana ila napanpi am. Tel ngo, tel sing, tel nang, tel pu. BJP ticket lo pe pome. Tel phung jong um ven. I stand my stand. Pulpit a kasei, kathipi dinga kasei. Saikul lang chen lang chu vasei tang u nabe teu. Ipi tel hilou le keiman kadong e kati. Mi khat pa, Reverend Chungthang evergreen speaker. Lou. Pathen lunghol pha ni chu tulai. Ibepa lunghol pha ni. Ole, sopi Haokip te nei ngaidam u. Mi Tuni amaho election a thanom mong mong chu su. Akhuti lou le pu le sei jong ding ding o. Pa ni. Ka dem hi po. I thanomna lama vang koima cha ei pha pouve. First lang. Ala che ti tai ti. Ya la ka hu le. Baro gei chu WhatsApp a ka bol e. Mi tampi chun ei support e. Keiman ka sei. Pastor te thu ti sei lou le koi na sei dem. Hichun tuni kal a le hita Bible a asei chu. Soma nan choi ding ahi. Palou, orphan, pa neilou te, meithai te, anei ti. Kum sing nati poi chu Pathen sim tam. Kum thum na soma khat ti chu. Ti chu genthei te anei. En ta mo ba la la ba chi tribal market a. Numei khat su ni lum in atou in o. Ajo jouse jong u Pathen hisap bol le 1000 man jong lhing lou di chu. Nangma na va chen khara taro, khara taro nati na nai. Anang chu ta jo tang o. Mi bou taro, taro nati, nang chu taro, taro. Mengcha uicha i va le, adihna. Mengcha uicha ne dinga ho sang sang se. Sum tampi le ipi pha chu ma. Na bula genthei meithai khun seki jong na pe lou chu. Uicha sanga lom lou chu. Chu chu Pathen hou dan. I bol khel jong ahipoi, i bol nai poi. Eiho chu phanop chu. Ama hi houin sah nan chija kape e, ti ho khu thanom pi chu. Memento jong le tangpa behseh tan a hou ta. In sah lou memento ni lai sa. Pon ho, pon kipe ho vang kipah masa. Memento chu mat um lou chu. Phalbi ding le ipi an ko. Hia chu sopi le. Phatah in ngai. Mosi in asei chu ipi ham. Hiche ho jouse nabol le vang, natohna jousea phatthei Pathen in ape. Amen. Ipi a phatthei chan ta lou. Phatthei channa dinga Pathen in eiti pai pe. Ipe poi vang kati poi, tampi chu nape mai ding. Tu chunga Denmark veng a kachen mau chu Biblical Baptist Church November a chu. Ale kavel um dan chu le, a compound a in asa. A insah chu pastor pa nei vetsah in. Table a koi in electric chair phatah in. Ale kei chu cho ipi ham kati. Houbung sunga in lou ho la house rent a um ho. In neocha cha nu pa ho ne hol. Niseh a ne hol a ahi. Lekha simna phat anei lou jeh a khu. Nilhah lam pung 6 kipat a pung 9 gei khu houbung mite, mi genthei le mi vaicha ho a dingin in khat asahpeh lekha simsah in. Chu houbung in ibol ngam am? School pha jouse mihaote kaina ding maimai ahi boi ham? Kei jong chu honi chu kahung gel Pathen in. Kalungsunga thu eisei phat in katao. 2019, 2020 March tarik 7 chun Ministry of the Saint ti Pathen in eipe. Eiho chana chop ti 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 le foreign sum khel khel ti. Foreign sum ngai lou, eiho la mi hao tama tam um e. Lhasina, chaga, lekha sim thei lou ho ni, 600 a fee pe pi ni, school jong ahoi thim hol pe ni, Pathen in kalungthim atheng toh. Bongsa in alam tulai a, Pangal ho hun aphe hun 550 chu aphe, sel khat. Lhakhat a bongsa ni vei ne, sel ni ne lou le chun chaga khat na chop thei chu la. Nangin nane, nane a ipi phatchom ham? Achaina diabetes na pe. Pathen loupina dinga kabol phat kasei poi. Kei jong kahung pension ta, iti ka um dem kati. The Lord who leadeth me should not depart in the way, ti Pathen in. Amen. Pathen loupina dinga. Tuni gei 62 chapang meithai. Loi khat chu anu apa ten lou a gepi. Ka kou thou e. Loi khat chu anu hetalou, apa hetalou, Mizo gam lama um loi thou e. Tua Hmar gam a ko mi 62. School phatah lekha sim. Lhasin 45,000 Pathen loupina dingin. Ka hol in ahi, ka ti. Cha ho jong pu hao pu jong chaga khat achop ahi. Bongsa ni vei ne da tang na chop thei chu la. Bongsa ne da tang, ne ne jong ngai ham ka ti chu. Keiho jong Pathen loupina ding ahi. Satan ne ti lou ngal sa ka le ta ko le. Ka du lou ahi, ipi jeh a ti le. Ven Bible in asei. David lengpa thupi dan hi. Chonset lama jong ve le David hi number one iti ding ham. Sei khel lou. Mi ji jong alapi. Mi jong athat. Ala Pathen in adalha thei louna khat anei chu. Samuel nina bung 9 isim ahi. David chu laltouna hita hung tou tan. Hita hung tou ahile, ageldoh chu mi vaicha ho geldoh chu. Eiho hita hin tou phat phat le, alen loi gel tai tu. Tua lou ka tu. An ta le suna ni jouse meithai le chen tin. Vote nei peo. Ahung kai kei le, a quarter a khu. No admission. Ale David chun, Saul a inkote, adam umna lai, Saul a chu ipi jeh a, Saul a hin David hi tha gona, tel a, tel a, tel a, tel a. Eiho vang hile vang, hitia hung tou teng a chu Saul a inkote ho le tin i ban tha gam ti chu. Ale ma, Jonathan chapa la, ati. Cha chu, Ziba kiti Saul a sohpa asang a. Ziba chapa, Ziba. Jonathan inkote adam umna lai ham, ati. Ziba chu, He pu, khat aume, Mephibosheth. Ama chu umna ding jong ahe tapon, Makir in a aum maimai. Makir in a aum maimai hi, ipi ana neh dem, ipi lo dem jong hepon. Gari garage a kisa pai thei. Officer tamtah numei ho ji ho hi, ajipa hung len teng le, asoh ho uicha toh thakhat a nei chu. So, ka ngaito kit le mol kilai lampi kipan sek ka tha. Ale, Ziba chu, He pu, Mephibosheth aum nei la, ama chu akeng phalou ahi. Makir in aume, David chun kakou in kakou. Ale, Ziba jong, Mephibosheth ahung pha chu kicha val behseh. Jonathan chapa Mephibosheth chun ahi ma tile, "He pu, uicha thi bang tobang kahi e pu, imacha kahi poi." Marpa ho chu thil lou. Ale, David chun kicha hi, kicha hi. Kicha hi. Kicha ve te o, mi apun tha dinga hol hol pa chu. Ahile David chun, Ziba, tuni kipat in Mephibosheth a dingin lou nalho ding, na natong ding. Phatah a nabol ding ahi. Chule, Saul a lenggam kalah peh jouse chu, atupa kapeh kit tai, hallelujah. Chule, Mephibosheth henga chun, Mephibosheth, tuni kipat in, keima ankong phunga, lengchate lah a, khat penpen bangin, ankong phunga kei toh ana le ding tai. Hallelujah. Amen. Hipa chu mi tobang chonset nei jongle Pathen angaidam ding mong chu la. Ka kipah kasa chu. Lengpa ankong phunga, lengchate khat bangin ana le ding tai. Eiho le vang, Mephibosheth langa khu an nei sa o, insunga hung pui hing kiti ve. Mephibosheth hi ka ve le heart fail, heart fail ding chi dam kati chu. Akeng ma, kidam chu la. Leng David in, lengchate bangin keima ankong, hallelujah. 90 kum a Korea kache a chu, a president pu houbung upa chu. Houbung upa chu. Pengthah mi tai o, mi pengthah le, Pathen mite hon election asei le. Egypt gam a um dan in ngai. A president pu jong kikhom a. Pastor jouse an neh kan kou e ti chu. Olympic Stadium a kache kale, ama chun nei umpi lou vang a. President an neh kou chun nu kisa lou lou na. Eiho chu nadang gel, ijat kaneh dam ti bou jong a. Ven president pu nasei chu nahe na. Kei vang kikhop louvin ka um thei pon. Ahinla ka potdoh doh security chu Seoul a, Seoul kipat a North Korea khu only 70 kilometer ahi chu, na nai chu. Hia chu tui jouse la jong no South Korea ho te la. Asuhtheng a poison umlouna dinga akhop. Ama chu. Kikhop hi kanom in ahinla phat sina hung kei a din aha in. President Palace a hin. Parliament ho henga chun, houin khat neisah pen ati. Tuni geiya kihouin aumna, hallelujah. Mihon Pathen angaidan le. Lampia chia president mihon hoi, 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 hoi ti vanga. Ama chun lampia thil jo ho, mi genthei ho, president pa chu kul. Nabosai o, ati chu. Nadam na lou, ati. Eiho le vang sa ke. Pathen jong ive ilou chu nang. He, an nei kou chu kati chu nop dan. A in a jong hilou, Olympic Stadium hi na. Ahile Mephibosheth hi. Nikhat sese an neh ding hilou. Chedoh tahin Mephibosheth. Tuni kipat in lengpa ankong phunga an nang toh kikhom ding tai. Hichepa chu Pathen in phatthei boh lou ding o. Jesu Nazareth a David a chapa ti kilom mong hi chu. Leng David Pathen alungset dan in, tekong koi a adap val behseh a, athi masanga jong in, adap val behseh a, ama sulum dinga hi na, Warm up bol ding ahi, Israel gam a nungah melhoi tah a kou in. Virgin ati chu Bible te. Ana Bible a phat dan chu, David in imacha alo poi. Lo jong alo thei talou ding bou chu. Ading chu na. More blanket ho lo khat a ti chu. Alungsetna lom lom e o. Eiho tehse le tehse, David sa behseh na. Ama Israel gam a nungah melhoi tah David sulum dingin agesah e. Ahinla David in imacha alo poi, Bible a phat dan. David in Pathen alungset, alhagao sese lungset poi. Atahsa lungset. Pathen in eingailu eiti, kalhagao sese ngailu na cross a thi poi. Katahsa jong angailu dai. Hijeh chun sopi neitah teho, Leng David hi, tua kagel le kei jong chu kahin sei mun khat a chu chan polam. Milen le milal ho jouse, genthei ho an le dinga nakou ding le koimacha hung jong hung ngam ponte. Na ankong a mi genthei ho nahet jing lhon dingin, chaga chom in lang kati le mi khat pa chun, ama hi railway service first class in mi sagi ahin chom ahi tua hi. Ama le Pu Chongthang, jingkah sin la si le, chaga mi sagi toh an kaneh khom e ti chu. Pathen a hi toh nu le lang toh na te tam chu na. Hijeh chun tu jingkah sopite, bonchan in, achaina tile, ajo a chairman pu na sei. Lenpi theina lo teng jongle ati chu na, Deuteronomy 24 chu. Ipi ta noiya ho, ma ho, achi kati. Apul, apul. Apul ho na la lou ti. Apul ho na la lou ti. Panei lou, chaga le meithai ho. Ahile, lou a changpal, changpal a, changpal na. Na la teng jongle, na hetpi lou, na la talou ding ahi. Chu chu meithai chaga panei lou ti ahi. Changkhai. Ruthi na la hol chu la Ruthi. Boaz na sa lou a Ruthi achi. Mi chang ka kum kula me yo cha a ku. Chi o ma la khom ti tu na he mi le. La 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 ta he na ti ku. Ruthi in ti chu a hol chu la. Chi Bible chang um lou le Ruthi ke pa lou ti chu. An Ruthi poimo dan. Moab numei banga. Ruthi toh Boaz kichen mi a. Cha ipi nei ham? Obed anei. Obed chapa Jessai. Jessai chapa David. Son le pa sei le David a kon Pakai Jesu hung peng ahi. Ahile akipat na is very, very insignificant. Ruthi chun mi nunga changpal hol lou le ma, Pakai Jesu hung peng na ding um lou ding chu. Amen. Eiho vang sa pai la kate. I het mil jong mi na hung lai, kei a he ti din na lai. Israel chate, Canaan gam na lut teng le tobang a chu na um ding. Sopite, tu jingkah in kei toh kilhon in naboncha lungthim in Pathen in thu sei. Amen. Sa chu neh ding mong a Pathen asem ahi. Tuna Meitei pa kam, oja di kami thabak toubra, nang akham nai. Jong lo chu la, nang nakham nai, ti chu ti lo ma. Ajing chu ja le. Sopite. Pastor ho kasei. Pastor ho pulpit a kona thusei, thusei. It is not our duty. Pulpit a thusei sei poi. Chedoh a, pam a jong sei ding, mun chom a jong sei ding. Adihlou ho jong ko ding. Ja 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 kasei. Iti thil BJP un mo jong le, kachan un mo jong le. Lolhing jong le che lou ding. Akai teng le maicham, maicham che lou ding. La la kasung kasei. Ipi tel hi jong le bol lou ding. Achu tu jingkah hi. Thu le chang thu kasei poi. Pathen thu thu. Pathen thu meichang toh bang ahi. Meichang toh tai kah langa leng leng lou chu. Jang pe la chi chi Pathen. Lampi a um chu kah hi. Pathen thu chun chungthang jong kah le, kajing jong kah le. Ita koi nei koi nei thal chi mai. Hichu Pathen thu ahi. Bol ding le bol, bol lou ding le bol lou ding. Chu jouse nabol le, nagam a Pathen achan ding. Hichun tu jingkah mission to the poor. Mi vaicha le genthei ho. Entang numei tamtah jong naphat lou dan chu. Najipan mi meithai jong sena 100 ape le. Nadeichat dan. Numei ho jong napan se. Nang deichat dan nasang ko jouse achom pe chu nahelou a. Chu ahi ngai ngai si. Achaina pa, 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 chang khat hung chim intin, chuchu taona hung nei. Tunia ithilbol hi vana ithilbol ahi. It was recorded in the throne of God. Mihem mitmu a ibol ahipoi. Hebrew 15, chang 21, 22. Chuteng le Lalpa chun ajing lama umte ho lah a chu, Hung un, ka Pa Pathen chun ho, vannoi leiset hihdoh tia pat a, nangho dinga gopcha koi, gamsung hung lo tauvin. Ajeh ahile, igel gel in ahile, nanghon neh ding eipeuvin, kadang a chun ahile, don ding eipeuvin, kamang jing in ahile, eilhunsah un, kasagoh kiva kaum in, pon neisilpeh un, kana ahile, eivetsah un, chule kasohchang in ahile, kikoma jong chun kahenga nahung un ahi, atin ahi. Chuteng le, tuchonpa te chu donbut intin, Pakai, keiho tia nakikhen kamu uva, an neh ding kapeh kaum, ahiloule itia nadangchah kamu uva, kadonsah um, keihon itia namang jing kamu uva, kalhunsah um, ahiloule kasagoh kiva kamu uva, pon kasilpeh kaum. Chule, keihon itia nanat kamu uva, kahung le, ka uva, nasohchan kamu uva, nahenga kahung uvem, ati u ahi. Chule, Lengpan amaho chu, kavea kaseipeh ding ahi. Hiche kasopite ho lah a, neopen khat nabolnau, chengse chu keima neibolnau ahi, tia adonbut u ahi. Amen. Hiche mi neocha chunga nathilbol hi, keima chunga nabol. Mother Teresa chu kei jong lhatlei kamuto in, ipi jeh a kei mi changa nalungset a, lamlen chunga mithi jong ho nalah khom in tin adot jeh, aman asei. Mi genthei ho natoh kahipoi, Jesu natoh kahi. The love of Jesus Christ is reflected in the life of the poor. Mi genthei le chavate hinkho hi Pathen ngailutna chu ahung kilang e. Pathen ho chan Pathen ho e. Bang he jing in, Reverend ni, tua, na. Hilda isi suba, ama suba, abel se te su ding le, som hai, hai hom nam de chu, abel a de sai din. Kalam kai o, din. Obuna, three four zero, three four, yes, four. Ipi tao tao din, a te chu, pi lo le, dunia le masa kalam kai o, din. Sela kam kam o, program lo sima pa, si, so, din. Sele, ina tao ding le, dia to din. Sela, ina hon ni tao ni la din. Sele, amun ding. Election duty a si. To, mo he, service ni kami. Election duty a si. Lo si, na, kam sela, kam tao na le, din. Last to what all time. Tuni hin nangin naneh a nakipah talou. Mi naneh sah le nang nakipah. Pathen loupina ding eiho hahsa lai a 91, 92 a khu. Eiho gam a mi tamtah in a. Kei jong crusade dunga kachena jong hi, ina hahpi lou in. Chuho chu numei ni khat in holdoh in. Ahung in. Reverend Pu, nahet nalai ham ati. Koi dang o kahet talou chu kati. Nahet thei kati ham, athi tobang kahitai ti, ipi ham kati. Ka in le eihalpi in, chavai, ka in ka in le tapi, kati katapi. Imacha chu seingam poi, ahi kati. Themkhat thilhan poi. Reverend Pu, hi neilahpi, nang nang jat a neipi nati. Kakipah lou lou na chu tan kabol phat kasei poi, testimony khat kasei lou. Kacha hung jing, nop kasah, khatvei hitia sei he. Reverend Pu, kahung phat le acha kan pu ti hi. Bel khat neipe ti, o kadeipe nati. Kei chun hei nge, hei nge kati. Hung ta chu khat chu. Khatvei vang ilungset vang a hung tam vai behseh le ilungsetna chu. Ilungsetna chu. A battery um talou. Tuni chu na. Chilu lou lou. Ale acha chan poi. Tina acha chu chai. Khatvei ni secretary pu loi in tang kaina jong acha nin koi in officer mess tobang in kakipah lou lou na. Ale acha chu kavet le jakhat jong man lou ti chu. Ta chu sopinu na acha chu choi in lang va ju in lang. Jakhat choi in pi o kati le. Reverend pu, kajo hile vang chu idinga na ina kahu ding. Kaja chaval behseh tan nabol hi la kanei pon chi kan pui. Ale, acha chu kitoh chet ding chu bel kadei ding, kei bel khat. Kaloinu chun bel khat ahin hol a, neo thim acha toh kitoh chet ding. Ale amanu chun, Hello, chuvang chu keiho neo mi kahi. Bel kanei pon. Tia chu an kahon thei pon. Acha i ven le, abel le, kiboi ta chu. Lungset na umlou chu acha chu le. Ale chaina chu ama chu. Ilanga bel khat, ilanga bel khat akoi chu chi, henu chi kadei e ti chu. Baby khat. Ale kaloi, hei, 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 chi vang kanu le pe. Hal talou chu. Ale para chu. Mi vaicha lungset chu Pathen apachat e. Pathen in athilbol chu ahung lethung kit ding ti chu. Ei thung teitei te ti vang poi, Bible thu kasei. Ale amanu, kaloinu chu kakoi lu ma chu, he, min hetu, Chi ka dei e ti le pe jing ta mo. Ama dinmun a din na chi mi pi dam. Ai na lo ha pi dam ta na thi lou bou Pathen phatthei. Pi. Ka loinu chun alainat pi ta. A cha ni di ta, a be ko ko. Ama cha ko ni di di di. Hello, mangpha o, hello, mangpha o, hello. Ahile, chi chu July. Christmas a New Lomlen Baptist ho in ko e thusei ding. Achai lai, Reverend Pu, na loinu jong hung kikhom le phan ti. Ipi ding ati o, ati ka loinu ka. Ahile, u men ni pan loi, men u nei kiti tua u nei nu loi khun. Houin ahi. Khatvei cha jong ka bol kha lou, koima jong ka bol kha lou, lungthim a hung kilang. Tu chunga hi Pathen, Pastor nu bel pe ding in eiti hi tia. Meitei bel lenpi ka hon pe chu. As ka lungdong dan chu. Ahile ka kikhen a chu ka loinu chu bel, mi numei chu bel ko to dei bom chu. Ahile ama chu hi le lampi a chu. Hichan hi thu kisei tan, bel ko hi tu khat cha le mi um kha lou a. Ipi jeh a pe hi diam ti ho ka gel, achaina chu ka loinu hi. June lha lai a nangma. Mi vaicha genthei bel na dei pen na pe chu. Pathen in an pe kit tai. Hallelujah, Pathen thangvah. Ahile ton lou, chuti kile bang bel jouse khom iti kati. Bel ni, Meitei ho bel ni, tobang hi chu bel ni. As, ti chu ka kipah poi, Pathen thu ati hi ka kipah. Ahile Bible in le kha. Pathen ngailu chun, Pathen a chun, achate, chate, chate, chate nasan Pathen in phatthei boh ti chu. Eiho, eiho, khang ding sese i gel chu. Nachanu le nachapa ding jong gel ta. Hijeh chun tu jingkah in sopite, bonchan, mission to the poor. Mi vaicha le genthei ho langa ilung hin kipedoh iti ve. Houin sa jong ka del nei poi, apha jong sa in, kei houin pha ka dei, keiho jong ka sa in. Ahinla ka geldoh chu, chi hi. Pathen kipana ipi ham. Koima chan jada hi langkhat hung sei nge. Upa hon he nalai. 1992, 93 a chu KB Center in Christmas na mat in an nehkhomna bol poi. Ati ham. Kei na, ka neh vanga, ka brain a computer tabang sa. Aphat na, aphat lou na, mi nei sese jong he, ti le ba. Pu Jamkhothang in heaven ti. Nehkhomna bol poi. Nikhat sese Christmas na man ahi. Ipi jeh a na bol ham kan sei dem. Nangho KBC hon ipi jeh a Christmas chu khat vei vei nehkhom bol pha chu na. Refugee atam val behseh sum to neilou na tam jeh a bol lou kahi ti chu na. Na lunghang le, nilhah lam le kibol. Hijeh mihao, asang asing lou nei nei la. Refugee ho chu na vah ding chu lam ipi dia amaho jeh a. Sa na thal. Sopite. 87 a ho, seidoh jing tange kho poi khu kati, Kangpokpi a Christmas in ko. Pung 2 kipat a hi roll call abol ahi, an neh ding ahi. Tongkhosa, vohsa khon thum, bongsa khon nga, ka lungdong kei chu. Ipi bol ham kati chu. Pung 3 ahung hitan ka va chen. Ahile mi jouse chun akong chun choi utin. Me chu dom in ache che. Lengkhom chu nom dan, ale lengkhom jou ahi. Ijat ham a in lang ache. Phat a chu an ne ahi. Speaker pa le deacon board ho chu atui tui chu la a kha ne ding dan a. An ne masang tin kasei ta. Chuma le chun, houbung lhasapu chu chang ko hon sa mi le. An ne chu kave le me nei tapon. Akei jong chu kakifel sah dan chu. Amahon me nei tapoi kati tile koiman hung pe lou chu. Ale lhasapu chu. Speaker pu, keiho nangin nahet lou hin. Houbung lhasa dinga la an ne lou chu kati jeh ahi. Bongsa khon thum bou kacha jouvin. Bongsa khon khat chu 20 hin chilai a chu. Vohsa chu 30 ahi. Tukum a sum la kanei pon jeh chu. Ne lou ding ti sanga kabol e ti. Ale nangho sum napi la la le niam kati le hi. An ne dinga chu deacon board ho chu. Sopite tunia nathilbol hi pha kasa u si. Kei hi mi che nunga, nunglanga backbite chu mite hi kabol ngai poi. Ipi dinga an ne ding kona chu pungkal khat roll call nabol. Kati le amaho chu. Mi sum ape dan dungjuia me kihong me. Ale ape lou hon kati le. Deacon board, maicham deacon board chun um deh to. Ijat lou kati, mi 30 val ape lou. Chu chu nane lou ham kati, ipi ne doh pe lou chu. Kei kasei. Hitobanga jing a nabol kit le vang kei jong kane lou ding. Ale he deacon chun. Kivet ta, jing le vang, kivet intin, aval a um le kihong ta ve ta ti chu. Sopite kasei sei ding poi. Chi ho i lungthim i choi ho. Tongsa, vohsa khon va. Kalhunna pa chun, vohsa khon 10, vohsa khon 10 achoh jeh a chu, mi thum ahi vanga kabonchan, Christmas a chu kane, kane ding. Ale, ane lou te la. Pakai Jesu hung pen hin, ipi dinga, mihao a dinga hung pen lou. Mi vaicha, mi genthei ho henga, thupha sei dinga hung kati lou. Hia chu kadem sei nei poi, 93, 92 boi laiya, 93 chu kahet chu. Itam kasei kati mong tu chu kan seidoh kakipah e. Refugee sum nathei uva kami. Nekhom kabol poi. Aseipa jong sei jong nati kasei ni. Kei chun as. Ape thei lou atam le, atam le, kai ma kho khi. Houbung ho hi vet tang. Christmas ding kon le meithai le chaga ho sum adol ngai lou chu. Mi ho taovin Pakai keima. I neh dinga i choi a i poi Pathen. Pathen henga kipa thuseina i choi chu. Meithai le chaga ho sum adol ngai lou chu. Rengkai dot tang. Amaho chun, kei meithai kahi vanga cheng 10 kape nom ati le thu khat e. Jeh kum sina Christmas alam chu la. Eiho nom nom in ilam in, an ne lou ho hoiya lam ding o. Hijeh chun sopite tu jingkah. Revival kiti lamai tah kichondatna ding pon. Atahtah bol ding ahi. Kei bana la jong hu kache le na seiphat nailou. Mi ho kavet a, amelse thim ho khu athil ho kachohpeh. Amelse khu kavet le kalungse val a. Kei jong amelse kahi jeh a kalungse ka. Khatvei jong tribal market abol masanga cha me jo ho hi. Tribal market a numei jouse khu vajang doh nati chu. Ajeh chu amaho jo sanga langa jo ho jong man a, akiman jeh a chu mi na ha chu. Kei jong walking kache lai tah ka pan ahi chu. Nahon ipi dinga mi kote nanodoh am? Anom le jo pe ta, ipi dinga nahon nalung ham kati. Ajo jouse nanga hung ding ahi, tia koima jo thei ponte. Hoilai order na ham? Irapot in anpe ham? Achaina chu, kei jong chu kahung pan, joi joi. Nangho sei ding poi. Apan ta chu, amaho jong ka he lou. Ajo numei ni jong, tua jong damna lai hon a kahou se lou chu. Chen lang na me chu jo in lang. Amaho jong me jo hen. Hoiya nahin, kati le jo ho chu. Es, hepa Thangkanphai a um kahin. Chi kajo lou le kachate in jo jo. Bazar committee vang kahi pon. Bazar committee a sum pe pe thil ajo sah ti chi dam. Ape thei lou jo sah ni kati chu. I society a semal behseh tan. Asem phat chu houbung ahi nai. Koima department in jong ponte. Masanga jong chia numei khat in sakhi sa hung jo le. Meitei ho na man chu. Akei ma chai lou, Reverend kei vang abang kom le kakai boi tho chu. Chi dan na man ham kati. Chi pi dan na man ham kati. Chi ati poi. Love for animal. Nangho love for animal sang, love for me na phalou. Mi lungsetna, sang lungset sila ipi he nam. Ama lungset pan man hi. Koi nahi mati le kei jong chu. Nang na khang kani ke. Kei jong chu thingnoi mi na na ko. Ale phat a chu Mizo nu chu kakou. Chen um in lang, chen lang bazar lou, lut in lang jo. Keima na chu ding kan holpi ding kati. Ama jong chu lut a va jo. Hoilang tile. Ama chu Sadar Hill lang sakhi san jo chu. Meitei pa chun aman gu dang ke pon, adei chan mana bol dang ke pon. Love for animal. Bible a love for animal. Love for man kamu. Mihem lungset lou a, sa lungset.